Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum murid-murid. Alhamdulillah, pada kali ini bagi pelajaran Taharah, cikgu akan teruskan lagi bahagian air yang seterusnya, iaitu bahagian yang keempat, iaitu air mutan najis. Di dalam kitab Taharah darjah 4, muka surat 21. Baik, cikgu akan terangkan terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan air mutanajis itu. Air mutanajis ialah yang pertama, air yang kurang daripada 2 kolah yang jatuh najis ke dalamnya walaupun tidak berubah sifatnya, atau air yang lebih dari 2 kolah yang jatuh najis ke dalamnya tetapi berubah salah satu sifatnya, sama ada bau, rasa atau warnanya. Jadi itu yang dimaksudkan dengan air mutanajis. Sama ada air itu kurang daripada 2 kolah, kemudian jatuh najis ke dalamnya, walaupun air itu indah berubah sifatnya. Kalau sudah kurang daripada 2 kolah, kemudian ada najis di dalamnya, ia tetap dihukumkan air mutanajis. Kemudian air yang lebih daripada 2 kolah yang jatuh najis ke dalamnya tetapi berubah salah satu sifatnya, sama ada bau, rasa atau warnanya. Jadi kalau sudah berubah sifatnya, baunya, rasanya, warnanya, walaupun air itu lebih daripada 2 kolah, kemudian jatuh najis ke dalamnya, maka air itu tetap air mutanajis. Baik, hukumnya, apa yang dihukumkan jika menggunakan air mutanajis itu? Hukumnya adalah tidak suci dan tidak menyucikan. Jadi hukum bagi air itu ialah tidak suci. Kemudian tidak menyucikan, maksudnya air itu tidak dapat digunakan untuk bersuci, sama ada untuk mandi, berwudu dan sebagainya. Jadi jangan digunakan air mutanajis ini. Baik, yang seterusnya dalam muka surat 22, keterangannya yang pertama, air yang tidak dihukumkan air mutanajis. Air yang sampai 2 kolah atau lebih terkena najis yang terjatuh ke dalamnya dan tidak mengubah sifatnya, atau air yang terjatuh ke dalamnya bangkai yang tidak mengalir darahnya ketika ia mati dibunuh, seperti lalat, lipas, semut dan cicak. Jadi air yang indah dihukumkan air mutanajis ini, air itu sampai 2 kolah ataupun lebih daripada 2 kolah, kemudian terkena najis. Namun walaupun ia terkena najis, tetapi tidak mengubah sifatnya, ataupun air itu terjatuh ke dalamnya bangkai yang tidak mengalir darahnya, contohnya seperti lalat masuk ke dalam air itu, ataupun lipas ataupun semut dan cicak. Jadi air yang sedemikian tidak dihukumkan air mutanajis. Baik, kemudian yang kedua, air yang dihukumkan air mutanajis, air yang tidak sampai 2 kolah dan dijatuhkan najis atau bangkai lalat ke dalamnya dengan sengaja. Jadi air yang dihukumkan air mutanajis itu air yang indah sampai 2 kolah, sukatannya indah sampai 2 kolah, kemudian jatuh najis ataupun bangkai lalat ke dalamnya dengan sengaja. Jadi kalau sedemikian, air itu dihukumkan air mutanajis. Baik, kita ini beralih kepada tajuk yang seterusnya tentang sukatan air. Sukatan air yang tadi juga ada menjelaskan tentang sukatan 2 kolah. Jadi di sini kita ni akan melihat bagaimana sukatan air 2 kolah yang dimaksudkan itu. Baik. Sukatan
dan timbangan air 2 kolah itu ialah 13 tin minyak tanah biasa ataupun 216 liter ataupun 202 kilogram. Ini sukatan bagi jumlah air 2 kolah itu sama ada 13 tin minyak tanah biasa ataupun sukatan kalau ikut liternya 216 liter ataupun beratnya 202 kilogram. Okey. Di sini akan diterangkan juga kalau ikut apa ia punya bekas ataupun tempat menyimpannya. Okey. Ukuran bekas air 2 kolah itu ialah kalau bekas itu tempatnya tu bulat, hendaklah tingginya 45 inci dan bulatannya 18 inci. Kemudian kalau bekas itu 4 persegi, tingginya 22.5 inci dan lebarnya tiap-tiap seginya itu 22.5 inci. Kamu boleh lihat di sini contohnya. Kalau bekas ini bulat, tempat bulat adalah 18 inci. Kemudian ia punya tingginya ke bawah 45 inci tingginya. Itu sukatan 2 kolah. Kemudian kalaunya persegi, bentuknya macam mana tempat menyimpan air itu adalah setiap sudut itu besarnya adalah 22.5 inci. Maka kalau sedemikian sukatan ini dikira 2 kolah yang dimaksudkan di dalam penjelasan cikgu tadi Baik. Jadi secara ringkasnya apa yang kita pelajari pada hari ini mengenai dengan air mutanajis tadi. Air mutanajis itu adalah air yang dihukumkan tidak suci dan tidak menyucikan, iaitu air ini sama sekali tidak dapat digunakan untuk bersuci sama ada mandi ataupun mengambil air wudu. Jadi jangan digunakan air mutanajis itu. Kemudian mengenai dengan sukatan 2 kolah itu seperti yang cikgu lihatkan di sini. Jadi ingat kalau sukatannya 13 tin minyak tanah dan minyak tanah biasa ataupun 216 liter atau 202 kilogram. Kemudian yakni sukatannya kalau arah bekas yang digunakan untuk menyimpan air. Jadi kalau bekas itu bulat, maka dia punya besarnya adalah 18 inci, kemudian tingginya 45 inci. Kalaunya tempat itu persegi, maka sukatannya 22.5 inci setiap sukatannya. Kalau lebih tidak apa-apa, jangan kurang daripada sukatan yang cikgu jelaskan di sini Jadi untuk akhirnya apa yang cikgu harapkan kepada semua murid-murid, jagalah kebersihan kamu walau di mana kamu berada, terutama sekali kalau sekiranya kalau kita ni kan beribadat, sembahyang, kemudian membaca Al-Quran dan sebagainya. Pastikan diri kamu sendiri sentiasa dalam kebersihan. Jadi untuk hari ini sampai sana saja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.